Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Min dee ilim kɛ jɛ ɣöö ji̱n bi share message mɔ kɛ ɣän te nään kɛ question. Question mi dɔ̱ŋ go̱r luɔ̱c ɛmääth. Mi nhiam dhɔran malɛ. Thilɛ ko̱r mi ci lɛ tuɔɔk thi̱n walɛ. Ko dhɔran ɛ ko̱r kɛɛliw. Ɛn mi dɔ̱ŋ ka̱n ɛ liŋ. Mëë ci tuɔɔk rɛy lɔkä pan. Kä Mɔtɔt. Cär mi cä liŋ wä wäl nyääk. Ca cɔl. Ca cɔl Riek Ga̱a̱c Kok. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c wä Nuɔ̱ri yuɔ̱k ni kɛ puc. Wäl nyääk. Ca wam Riek Ga̱a̱c Kok. Kɛnɛ jɛrɔl ni kɔn, kɛnɛ jɛrɔl jäŋ mi nan te kä Jubɛ, min te kä Waat. Te mi ca duɔr wä ŋa̱c wä nuɔɔr. Ca mi ko̱r Riek Ga̱a̱c Kok. Ka yɛn nuɔɔri. Riek Ga̱a̱c Kok kɛ bia kulɛ ŋa̱c wä däk ni cieŋ a puc. Cɛ conference cɛ cɔl kä Köpɛ. Conference kɛnɛ ji̱ IO cɛ cɔl kä Köpɛ. Cɛ ji̱ a ji̱ diaal kɛ ji̱ IO te wal te te kä IO te ci defect. A ker adɔ anɔn. Ci bɛ päl kɛn kä Köpɛ te kɛ conference. A jɛn the same Riek Ga̱a̱c Kok. Cɛ wäl nyääk jiö wër ko̱r kä Mɔtɔt. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wä jiäk kä Mɔtɔtdɛ. Cɛ raan cɔl kɛ pɛl cɛ Jubɛ yɛ jiö wur mɔ. No̱ŋɛ jɛ ri̱i̱t nhial a wä kä Jubɛ. Ca raan bi luee wä run ca raan naŋ kä Jubɛ diɛɛk wä jɛ. Jɛn the same Riek Ga̱a̱c Kok tɛkɛ conference mi lätdɛ kä ŋa̱tdɛ. Cɛ ji̱ kumɛ diaal yɛ no̱ŋ kä Köpɛ. But my question ni kualɛ go̱o̱r jɛn ɛn kɛ ɣän thilɛ ɣä time. Ɛn yɛn in cä dee go̱o̱r cä dee ben kɛ ɣöö thaar rɛy ɛ kuɛ alɔŋ. Ɛŋa mi kuc conference kam IO kɛnɛ Jubɛ, ɛŋa mi kuc organize kä Jubɛ kä Köpɛ? Ɛ mal kam kɛ ɣöö ciɛ mal Jɔŋley. Kä ciɛ mal Lɔɔkä kɛ ɣöö ki Lɔw diaal wä thi̱n. But ɛŋa mɔ ku conference kam kumɛ kɛnɛ IO, ɛŋa ku organize kä Köpɛ? Kɛlu. Rɛwdɛ bi rɔɔdu thiec inɛ. Ɛ commissioner ɛ luɔr kɛ luɔr ɛ di̱t ɛ dan kä Köpɛ. Ɛ wa ran IO. Kä IO according to peace agreement, ran dee la kuany ɛ jɛn. Cuɔ ran IO ca kuany ɛ ji̱ IO, cuɔ kulɛ kuany. Cuɔ ram mi dee diɛn wä nööŋ, mi tekɛ kum ni da̱rä, bɛ kum lual ɛ läth, bɛ kum li̱th ɛ, bɛ kum yiël ɛ läth. Karɛ who is fooling who kä Köpɛ gɛɛri? Kuɛ mi la̱r kɔ, yɛn kar kɔ kä, ti kɔn te rɛy riak kä Köpɛ. Ran ba wuɔc kɛ ji̱ IO. Cakɛ yɛn mäni kuäärkiɛn. Ɛmɛ ku conference la nööŋ kä Köpɛ mɛ. Itɔɔk kɛ mal. Ɛ mal ji̱ IO. Ti la ji̱ Köpɛ tin te rɛy riak kä Köpɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ti la IO kɛ walɛ bun a ko̱r wut diɛɛr. Ti na ko̱r kä Pangak la ji̱ IO kɛn ji̱ kumɛ. Ɛn ji̱ IO ti kua conference mi dee diɛl nyɔk organize kä Köpɛ ti. Ku la IO ndiɛn. Ɛn amäni bia dun ku thiäŋ yɛ Nuääri lo̱k ɛɛri. Ku ɣän caŋä advice ɣöö ji̱n cu riel a kɛɛk ɛ ji̱ kui̱ IO. Absolutely. Ku la ɣöö ni thiec, ku ɣän caŋä bi jiö cu question cu thiec. Ku thiec ni question. Ɛ ɣöö ɛŋa Riek Machar jakä thiec yɛn. Wur mi cuali wut tɔŋ liɛ. Ɛ jɛn nan ku ŋa̱t ɛn ku yɛ. Wut Tɔŋ ɛ jɛn ram ɛ ku dee kum ɛ jɛn kä Nathir ɛ jɛn ɛ ku receive. Kä köpɛ kä jɛn ku conference ku iwä bɛ thi̱i̱ ɛ ca nɛn ɛ cɛ ruɔy. Bi ni ku la kui̱ ci ni wee Wut Tɔŋ. Ala kuäärɛ kä ciɛny nɔ kaman. Kuäärɛ wur mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam jakä thi̱ji̱n. Ɛŋa yiɛn jɛ mɔ? Ɛ kumɛ Salva Kiir. Kuäärä mi di̱i̱t la Riek Machar jakä thi̱ji̱n. Ɛŋa yiɛn jɛ mɔ? Ɛ Salva Kiir. Ɛŋa ku conference organize walɛ kä Jubɛ kɛnɛ Salva Kiir. Ɛ Wut Tɔŋ kuɛl ɛ ŋot ɛ la raan Riek Machar. Kiɛ raan Riek Gai Kok. Kɛ ɣöö cä nɛn kä ruac ruac kɛ jɛ cɛ Riek Gai Kok cɛ wɛy. A ɣöö tɛm mi gɔaa mi la̱t kɛ Riek Gai Kok. Kä Riek Gai Kok jɛn the same day wee mi jiök Wäl Nyääk i̱ wee nyi̱i̱n i̱ nakä muɔ̱t tɔt. Kä jiök Wut Tɔŋ Liee ɛ ti nak kɛ peace conference. Kä köpɛ gari kɔn Nuääri puc. Du banɛ tëëdiɛn. Mëë rɔ thiec nɔ du banɛ tëëdiɛn duɔ̱ɔ̱r in gar wec guäär. Mëë rɔ thiec mäth inɔ kuɔ. Ɛ peace cä lɛ bi liŋ inɛ ɛ peace ci wä köpɛ i̱ ɛ duŋ Jɔŋley. Okay. But ala New Pangak mi kualɛ bok kɛnɛ Old Pangak ti bok kɛ riet nhial every single day. Ɛ part of Jɔŋley. Mɛ kua peace mi ti wä kä köpɛ lɛ cɔl ɛ duŋ Jɔŋley yɔ kä ti na ko̱r wanɛ mɛ kuɛ la ŋu. Kä yɛn general i̱ nyin a i̱ ɣöö ci tämɛ general Thok Col ɛ jɛ ram mi la acting chief of staff. Ɛn tämɛ Wut Tɔŋ ci ŋɔak kulɛ ɣä la̱t kä köpɛ kuɛ lɛ cär mi raandu kiɛ ci raandu. Kɛ ɣöö thilɛ peace mi yɛn ɛn ci organize. Kɛ dee in tekä Nasir kɛ ɣöö thilɛ Nasir. Kari ram mi la lar ɣöö i̱ dhɔran dee confusion. Ram mi yɛ dee te cuɔ̱ŋ la. Kiɛ tɛɛdiɛn in. Ku la ɣöö ɣän peace. Thilɛ mi di̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ. Thiec ni a question ɛmɔ. But tɛ ri̱n bä kul lar kɛ kui̱ Nuäär ɛ kɛl. Tɛkɛ message General Wut Tɔŋ Liee mi a ku circulate kä social media nä. Yɛn Nuäär ɛ kɛl family. Bia ŋa̱c ɣöö General Wut Tɔŋ mi tɛm mi cɛ lar kɛ kui̱ Nuäärä dan dhɔran as a Nuer community. General Wut Tɔŋ mi ruacɛ la dec. Cɛ ruacɛ la gat lɔɔkä. Kɛ ɣöö ken Lɔw a thɔray a ɣöö ji̱n i̱ bi wä ruac on behalf of Lɔw Nuäär. General Wut Tɔŋ mi ruacɛ cɛ ruac ɛ la gat Nuäärä. Kɛ ɣöö thilɛ Nuäärä ti ciɛ decide ɣöö i̱ a wä ruac on behalf of Nuer community. Nɔmɔ bä la̱r yɛ gaari wec gua̱a̱r. Mi tɛkɛ ruac mi cɛ la̱t. Ɛ mi ben raar i̱ wi̱i̱dɛ. Ruac nan ca la̱t ɛ Wut Tɔŋ Liee nan ku circulate kä social media. Ciɛ duŋ lɔɔkä. Kɛ ɣöö duɔl nan ca lɛl kä ɛn tɛth thi̱n. Ken ji̱ Nyirɔl ken kɛ ben thi̱n. Ken ji̱ Wuror ken kɛ ben thi̱n. Ken ji̱ Akobo ken kɛ ben thi̱n. Kɛ what I mean ɛ ɣöö ken ji̱ Akobo ken kɛ ben thi̱n. Ka̱n wee nɛmɛ conference dan lo̱o̱k kɔn ji̱ Akobo. No. Ɛ nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ya organize Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö bi wä jiäk kɛ General Wut Tɔŋ kɛnɛ dee kɛ te group ɛ te kä Akobo rɛy rɛy a bäth. Ni White Army kä Akobo. Ken kɛ te thi̱n. Ca kɔn liŋ yikɛ jiɛɛn kɛn diaal. Mëë ya ŋa̱c ɣöö nɔmɔ jap bi tuɔɔk rɛɛŋni. Ca rɔ̱diɛn wä yiëë wä. Ci wä ni rɛy tuɔɔc. Mi wä wiaa wä te mi ŋa̱c ɣöö Tɛm mi ku circulate i̱ ca lar ɛ jɛ rɔ lu tɔŋ liee. Kɛ kui̱ mat dee nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ kui̱ kɔn lɛ go̱o̱r ɛ wee nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ tɛm mi dee yiëë ŋa̱c jɛ wee nɔmɔ. Ɛ duŋ tɔŋ liee. Kɛnɛ wee ŋa̱r kɔn in di̱t. Guɛcnɛ ca̱r yɛn ɛ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn tämɛ di̱t ca päl. Nɔmɔ guɛc rɛydɛ gɔaa wä. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa, especially yɛ ri̱i̱t tɔt. Yɛn next generation. Guɛc ti latdɛ gar kɔn in di̱t. Malɛ gar in kɔn run out of time. Jɛn gua̱a̱th tɔr go̱o̱r question ɛ wä bä thi̱n yɛn ɔ. Kɛ ɣöö ŋut tɔŋ. Tämɛ cɛ rɔ thuɔ̱k kër ɛlɔ̱ŋ. Kä ruaacni kɛ ti kɔn latdɛ kɛ köpɛ. Cɛ ku thuŋ gɔaa ca bi lɛ wee galuk lɛr kɛ. Ka online bi nyin kuɔn ɛn la ji̱n. Kuɔn nuɔ̱ɔ̱r la wee rɔɔdɛ ka̱p bɛ täm bɛ col wä ni wä ëë ca lar ni ɛ galuk bɛ ŋuɔ̱k ɛ yo̱ yɛn cuit. Gua̱a̱th duɔl kɛ thi̱n kɛ kööbɛ ta̱a̱ thi̱n no. Ca ro̱diɛn ruk kɛ Riek Ga̱a̱c ko̱n ni kɛ ni Bo̱o̱r ta̱a̱ thi̱n no. Cikɛ ben kɛ kum ni Lual ni kɛ kööbɛ tɛk galuk mi ŋäcɛ no. Mi wi̱i̱ wä yian ŋuɔ̱ɔ̱dä. Bä i̱ ciöl Ŋundɛŋ. Ko ciɛ ɣän ko kuɛ kua̱l a rɛy thi̱n. Bä i̱ ciöl Ŋundɛŋ ɛ bɛ inɛ yɛ bi nyɔk. Ko ɣän lar ni thuɔ̱k ko Riek Ga̱a̱c ko gua̱a̱r nan ɛn. Ɛ wee wä tɔŋ liee wee organize thi̱n kä köpɛ thilɛ thi̱n ɣän galuk. But mi wi̱i̱ wä la wi̱i̱dä bä i̱ wä nöŋ wur mi yual Ŋundɛŋ bo̱ŋ bɛ inɛ yɛ bi nyɔk. Ciɛ bi nyɔk gat gua̱a̱r lät kiɛ nyɛ mal lät. Ni wee wec nuɔ̱ɔ̱rä bia te mal nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Ram bi wä ben kɛ especially yiëë gaat kɔn in di̱t. Ti cual kɛ ro̱diɛn in general a kua tha yiëp kɛ luaak a kua ram mi te kä weni kua ram mi weni ram mi jɛn te kä ji̱ kä a kua kun puɔc. Guɛ ca̱r in a gɔaa. Guɛ ca̱r in a gɔaa. Wec nuɔ̱ɔ̱rä bia te mal nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl thilɛ ram mi bi ɛ dä. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mi wee tuɔɔk kä Nathɛr ɛ duundan kɔn diaal mi wee tuɔɔk rup kɔni ɛ duundan kɔn diaal. Mɛ cɛ tuɔɔk kä Nathɛr cɛ tuɔɔk kä Walɛ kä Wudiɛɛr, kä Lɔŋ Cuk ɛ duundan kɔn diaal. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl wuni as a Nuer family. Dee jiɔni yɛ thank you kuɛ te mal.